Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de maa boinain ókkol, hátai maa bono, honó osubida nái. Kuni maa no boniyo, kuni maa bono den hoddé hoilé tuáñrar uore endilla beizzot zillot óibo. Dehón né fotór mazé. Toi yar baade ziyólot gólot den hoilé fura zindigi ziyólor mazé zaibo goi diya. Toi bái, ene loi onorár muntú uggúa añí Rohingya boinain niya. Toi ibár hálot ki óiye den hoddé iín onoráre incállah Malaysiar media ókkolor mazé lekí de motabek onoráre zanaiyum. Hóbor ziyán onoráre añí buzái dite así, yián Malaysiar Johor Baruttú publish de endilla hóbor, eçé hóbor lekí de, hóde uggúa Rohingya maiyafua, zibár boyos hóde 23 bosór. Te maiyafua ibáre hóde aziya Malaysiar Johoror ziyán niki mahkama magistrate asé, yiánor mazé tuille, maiyafua ibár uore hosúri elzamat lagai de kiyán hoilé, maiyafua ibá uggúa endilla guri ekkíni sára 4 bosóijja morotfua, sorry, morotfua homor, 4 bosóijja fua en hoiyóre estemal goijjé maiyafuaine morotfua dóriyoré no hoó. Toi 4 bosóijja fua ibá hátai fua, mani maa ibá hátai maa, fua ibá hátai fua óibo de eriya, buijjó né? Te hátai fua ibáre ibáye cín asái mariyóre mari félaiye de endilla ibár uore hosúri laga giyé en hoiyóre hoiyé. Ar zaga óilde ekkán gór ziyán niki Taman Perling hoiyóre asé de asé Johor Barur mazé zaga yíanot. Yar baade zibá niki Ketua Polis Johor, zibár nam óilde Dato Abdurrahman Arsatri zibá asé, tañí torfóttu hoódde maiyafua ibáre kuthor mazé tulí baade onoráre ziyán niki hoiyé de asé yá, yían hoóiyoré fúnaiyé, aró kessú aibó, ilzamat ibár uore ki hoiyé de tolottún aibó, yían onorá fúnile buzí faribá. Yían ibár uore ziín hosúri asé, yían ibáre hoóiyoré fúnaiyé, te maiyafua ibár torfóttu ziyán ilzam lagaiyé de asé, hosúri yíanoré kobul ná há, en hoiyóre hoiyé. Ar ibár uore ziyán niki kanun asé, yían Malaysia decór kanun, section 302 kanun keseksan zibá asé, zibá loi niki maincóre maincé mari féle de, kúnir hosúri ziyán asé eriya, yían loiyóre. Agor zodi hosúri sáza ziyán, mani ibá hosúri goijjé hoddé yían zodi sabut ódde hoilé, 30 bosórottú 40 bosór ziyól, yáto sidá komatat fáñcir hukum, Malaysia ma fáñcir hukum no óiye, no de yá. Toi 30 bosórottú dóriyoré 40 bosór ziyólor hukum, hoor algaiyóre hondor mangula berai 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 giya mazé bari mare duwa, 12 13 endilla háñsa asé, mori, mani karungor betor bariyó asé. Taháir ar maiyafua zibá asé, ibáre endilla honó jamin diyóre bair gorí diya no za. Toi ibáre ehón dóriyoré ziyán niki Penjara Simpang Rengam hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé toitta raikké. Toi ar ibár kes ziyán asé, yían dubara Jun macór 18 tarikor din dubara fúnai óibo, ene hoiyóre hóboror mazé lekké. Toi yar baade aró fulicor torfóttu zanaiyé de, endilla ziyán niki mamala óiye de asé, yían soledde Jun macór 2 tarikor din goni goni azinnar thaim, mani asóror tóteriya 4 baze 23 minitor mazé, buijjó niya? Yar baade zibá niki gura fua hoidde asé, mari félaiye hoidde asé, ibár dóriyoré hoidde asé, eçé tolottú, ibá uggúa óilde uggúa morot fua 4 bosóijja. Buijjó niya? Toi zibáre niki endilla luwat fa giyé, mani behúcor mazé, mani mori giyé goi de endilla hálotor mazé, mani ki no hoó, ekkán gór ziyán niki Taman Perling hoidde asé, zaga yíanor mazé. Toi yar baade gura fua zibá asé, ibá mori zaigói baade ibáre Jun macór 3 tarikor din Malaysiar hospital zibá niki forensic department asé, ibár torfóttu investigation goijjé, mani operation goríyoré tahakikat goijjé de eriya fua ibár moot keéngorí óiye de yían tahakikat goijjé ar zibá niki forensic department asé, ibár torfóttu fua ibá moronor wojá óilde ibár cínar mazé endilla ze honó sis loiyóre, ze honó sis óit fare endilla doró sis, bos sis, ze honó sis doró ónaiya. Endilla sis loiyóre ibár cín asái fua ibár maronor zoriya fua ibár moot óiye de yían forensic departmentor investigation ítare operation gorí check goijjé de motabe luwat faiyé en hoiyóre fulicor, mani forensic departmentor torfóttu hoiyé. Toi etolla bóliyóre ehón kes ziyán niki asé de asé yían section 302 kanun keseksan zibá asé, ibá loiyóre ibár uore karwai gorá zaibo en hoiyé. Yar baade aró sáte sáte fulicottú tahakikat motabe maiyafua ibá baade ítara total tin zonoré giraftar goijjé. Tin zonor mazé onoráre añí hoiyí diya zibá maiyafua degódde asé, eggúa Rohingya maiyafua zibár boyos 23 bosór, mani hátai ma, ibáre dóijje. Yar baade zibá niki fua ibár cúddor baf asé, buijjó né? Cúddor bafor boyos óilde 22 bosór bóle, baforeyó dóijje. Yar baade uggúa bafa sodara en hoiyóre hoiyé, mo yáto sasa endilla óibo de eriya, buijjó niya? Mani fua zibá asé ibár, zibá fua mori giyé goi de asé, fua ibár mo yáto sasa óit fare, endilla zonoreyó dóijje, ítar boyos óilde 32 bosór. Te ítara tiní zonoré fulicor torfóttu dóri loi zai baade endilla síra síra zagar mazé foóila dóijje, mani Zour Baror elakar mazé, zaga bazar mazé endilla mani ítarare tahkikat gorí dóijje. Dóri baade fulicor torfóttu tahkikat gorí baade morotfuain duní zonoré eri di félaiyé already. Toi zibá niki maiyafua asé dé asé, íbaré mani ki nohó, ítara rai diyé baade ki nohó, zibá niki giya asé yá, morotfuain dui zon zin niki asé dé asé, ítararé gobá hísabe estemal gorá zaibou, en hoiyé. Toi háir bái, enol ze niki hóboror mazé hoiyé dé asé, yían añí onoráre buzái di. Toi yá, Allahu alam, fua íbaré ki ítar cúddor hát, mani ibá hátaima asé, hátaima maijjé, yáto oinno zone maijjé, ar hon wajá zoriya maijjé. Toi yáto fua ítar cínar mazé ki oinno ze honó sis foijjé, ki foijjé, yían de honó confirm hoó no zar. Toi yar baade arekkán hotá añáráttu yíano zana foredde, eçé zibá niki hátaima hoódde asé, ibáre cóndo goríyoré fulicor torfóttu dóijje, mani ibá 100% suspect, ibá baade oinno honíkkare dahá no zar ítarar torfóttu. Toi yar baade yó waki ki ibáye maijjé yáto hone maijjé yían Allahu alam, Allah zane, añára honíkka no zani, buijjó niya? Toi ziyán niki hóboror mazé hoiyé dé asé, yían añí onoráre buzái di duwa. Hás goríyoré aksoriyot añárar koumor bútore be duniyar ze honó zagar mazé hátaima ókkolor bútore boóut dhoilla maa ókkol asé, buijjó né? Toi hodún maa dode hátaima nizor bála mani original maa dhoilla asé. Ar kessú hátaima ókkole nizor ze niki hótinor fuain ze niki asé dé asé, ínoré hótinari caric goré hodún añárar eçé, buijjó niya? Hótinor ator kela gas uddá no tók hoiyóre maincé hodún illa ducmoni gorí dé asé hátaima ókkole. Te háir yá, ehón yían honó añára honíkka hoi no fari, toi íbaré fulicor torfóttu dóijje, tahkikat gorér, buijjó niya, waki zodi sóiyi sóiyi proof óiye den hoilé íbaré saza dibou, agor zodi íba bekusur on hoddé hoilé íba basi zaibou goi. Lekin fulicor investigation motafe, baade Malaysiar zibá niki forensic department asé, mani doktoror tahkikat motafe, fua íbaré cína sai maronor zoriya, endilla ze honó doro sis loiyóre, fua íbar moot óiye dé yían ítara luwat faiyé no hoiyé dé ruwa, buijjó né? Háir acá gorír. Toi endilla ze honó añárar Rohingya boinain maa ókkol asó, hátaima ók ze original maa ók ze óibo, khususan especially Malaysiar mazé asó den hoddé hoilé, honó hálotor mazé, buijjó niya, nizor fuaindóre endilla gorón, zane mari féla hotá bad do. Buijjó né, maijjó de endilla zodi tuáñr fuattú gar mazé lo aiccé de endilla zodi dag óiye de óile dua, tuáñre zodi tuáñlla report goré den hoddé hoilé, tuáñttú boóut bosór ziyóle zagói foribó, zindigi bórolla no zó den hoilé yó. Morot rakíba Malaysia hoóde dec yíanor mazé át tuli no fare, nizor cúddor maa baf hoddé, hátair hotá dhíka bad do.